Lapen pini abang nanglitum la screen along thekpon longpo, neli labangso card aputhak si nangthanpon ikpo nanglitum. Kosonsi online pen ke-apply nangma mate kosonsi kelong ikma labangso aputhak si neli nangthan pachini ikpo. Lapen laso card abang ke penang an abangphu abangphi atum chini ik tahai po mate alanglitum along sitame a-card abang do ik tahai po. Labangso card mate labangso scheme amen labang ke PMJAY, nanglitum la screen along thekpon long ikpo. Lapen Ayushman Golden Card puta pupu labangso card aphan. Lapen pini nanglitum aphan laso video along neli dak pen nangthanpon ik labang ke nanglitum la screen along thekpon nangpo. What is PMJAY? Lapen who is eligible for the Ayushman Bharat Yojana scheme? Lapen Ayushman Bharat Golden Card online, laso aputhak lo, lapen benefit kopipi ale si kelong ikma labangso aputhak si neli nanglitum aphan nangthan pachini ikpo. Lasi kadokave aphan ta choningrilo nanglitum video kecheng pen kejut an kelang thori aphansi choningri iklo. Tangte pangchengpon lonang. Lapen nanglitum la screen along thekpon long ikpo, PMJAY, how to apply for Ayushman Bharat Golden Card, labangso aputhak dak tok iklo. Lapen neli thihek pen sitame ingson sonni nangthan pachinipon ikpo, dak ketok abang dinglen lan, lasi neli klardak mate la dak ketok an aputhak abang neli nangthanpon ik thekthedetpo. Lasi pada depin pen chethanpon lonang. Lapen health insurance labang ke penang an abangphu abangphi atum la service keklem mate voreng varsai keklem atum abang health insurance po, sika isi, sika hini mate achiklo jonvang lason bidun tum atum abang do-o. Lasi la keduk det atum abang lason abang bidun thekthedet, lasi labangso aputhak si la government abang ke laso scheme abang ke-launch ponlo, dak ke-launch pon adet nanglitum la screen along thekpon long ikji. Neli nangpaklangpon ikpo, lapen ale abang kelongji labang ke 5 lakhs an longji la isi a-card pen. Lasi hem isi ta hini kethom a-card abang dak selamdun me pusi kipu government ahin pen. Sitame nanglitum la screen along thekpon longpo, laso aputhak la ke-launch abang ke nanglitum la screen along neli nangpaklangpon ikpo nanglitum aphan. Dak September 2015 malom si labangso scheme abang government ahin pen ke-launch ponlo. Labangso scheme labang ke amo ta neli pulo, keduk det aso mate chongdat chot lahai atum lapen atum aphansi dak ke-launch ponlo, nanglitum dak pen thekpon longpo. Lasi labangso a-card labang ke komat ma si apply dun longji ma laso aputhak neli non nanglitum aphan dak pen nangthan pachinipon ikpo. Lapen kosonsi ke-apply nangma labang ke nanglitum thekpon long ikpo. Tangte pada depin pen ako dak chethanpon lonang, la komatsi eligible ma. Who is eligible for Ayushman Bharat Yojana, nanglitum la screen along thekpon longpo. Lasi dak hini do kethak do, rural lapen urban aphan ke dak kethakpon do, nanglitum la screen along thekpon longpo. La eligibility criterion for rural peoples, la rural peoples atum aphan dak lo, dak terms and condition mate dak tokpon ik-etlo, lasi dak ketok ateng lo la rural peoples mate rural along kedo amonit atum abang kelongji, rural area la kedo atum aphansi dak tokpon iklo, lapen la aber abang nanglitum thekpon longpo. Eligibility criterion for urban peoples mate urban area kedo atum aphan, urban area kedo atum aphan abang dak domestic helpers lapen home basis tailor lapen handicraft workers lapen lason sweepers lahai abangphu, lason keklem abangphu abangphi atum abang apply dun longpo, nanglitum la screen along thekpon longpo. Lason dak si security guard, dak welders, dak lapen painters lapen clovers lapen do-olang dak nanglitum ason ason dak thekpon longji. Lahai hai abangphu mate abangphi atum abang labangso ale abang cho-endun long ikpo. Jo lalo. Lapen ke-apply nangji a-process neli dak pen nanglitum aphan nangpaklangpon ikpo. Ke-apply nangji a-process labang ke lason helo, Ayushman Bharat Golden Card online dak tokpon iklo. Aphrangsi nanglitum CSC center along dam ik nangpo. CSC center along damdet aphi nanglitum dak official website PMJAY ladak nanglitum dam ik nangpo, lapen det aphi dak login option along nanglitum click nangpo mate ber ik nangpo, lapen login option along berdet pen aphi nanglitum mobile number lapen captcha code abang ta berdun ik nangpo. Captcha code berdet pen aphi nanglitum OTP option do, send OTP pu. Send OTP along ber ik pen nanglitum OTP abang nanglipo nanglitum mobile along, laso OTP abang nanglitum ber ik nangpo. Lalo pulote nanglitum SSD code ta nanglitum aphan nangpelepo, mat lapen dopo nanglitum lahai fill up thai aphi nanglitum dak pen abang ke theklong ikji, la screen along ketok ateng nanglitum theklong ikji. The Ayushman Mitra of the CSC representatives with the complete of recent process, lapen lahai hui a-process dak pen klem thai aphi Nanglitum kipi nangji labangke anam abangke dak ketok ateng pulote dak 30 rupees vet pi nangji labangso card kaselamji aphan. Sitame kan-an ne nangke-enji, kan-an ne non anam kenang labangke pu thekthedetlo, sitame dak ketok ateng pulote dak 30 rupees la-an vetsi kipi nangji pusi kipu. Lalo lapen Ayushman Bharat Golden Card abangke lapen la 30 rupees pedet te nanglitum long-ikpo. Jo lasonlo ketok, lasi la abangke emethang mobile pen abangke apply nolo. Labangke nanglitum CSC center along dam pen 30 rupees abangke pay kori-ikvek nangpo labangso card kelongji aphan. Mate ke-apply aphan nanglitum la screen along sitame thekpon long-ikji. Lapen nanglitum ta lason details lang pulo laso video description along sitame neli link abang pidetlo. Link pi-ikdetlo, nanglitum langdam-iknon lapen dak penang an ketok dak ason ding-o ketok, lasi nanglitum langdet, la langdet, details langdet pen le nanglitum apply-iknon lapen card le semar ta nanglitum semar-iknon. Lasi la, labangso card kelongji aphan labangke nelitum ason son abangke CSC mate username password ave atum abangke lake CSC ID ave atum abangke apply no. Lasi nanglitum jongsi nangvekji pulote CSC ID, Common Service Center along dam pen nanglitum apply damsi, apply dam-ik nangpo. Lapen anam abang neli pen ta nangthan-iklo, anam abang dak 30 rupees vet kipe kori nangji mate kipi nangji. Jo, lahelo process abangke. Lasi nanglitum dak thekpon long-ikpo, ale abangke lahelo, 5 lakhs an piponpo la, inut one person penlo, lake a-card do atum anlo, card dolo pulote lake 5 lakhs abangke labangso card along do-ikpo. Lapen 5 lakhs, la 5 lakhs arlo pensi nanglitum lason keso ke-un-e sitame nanglitum private along le dam ta, lapen government along le dam ta nanglitum aphan, nanglitum sika angsi ta pi nangnelo la, dawai sawai injection lahai kopima kenam nangji labangke laso card pilote card along pensi atangka abangke chethanbompo. La ATM a-card asonlo labangke, jo lahelo. Lasi pini avideo ta langmesen pulote nanglitum share-iknon, lasi dome thakme kadokave ta kardom.